Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас өрүү буоларын курдук биһиги радиобыт бу чааска күөх экраҥҥа быһа эфирин эмиэ тэҥинэн ыытар. Онон күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бука барыгытын сааскы ылааҥы күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн ыам ыйын 12 күнэ аан дойдутааҕы медицина сиэстэрэлэрин күнэ. Бүгүн биһиги студиябытыгар олох бары кэрэтин иҥэринэн дьон-сэргэ махталын ыла сылдьар, чахчы даҕаны доруобуйа туһугар, дьон туһугар, чуолаан оҕо, ыччат кэскилин түстүүр медицина сиэстэрэлэрин ыҥыран олоробут. Онон бүгүн биһиги студиябыт хаһааҥҥытааҕар даҕаны истиҥ эйгэҕэ кубулуйда. Дорооболорун кыргыттар. Үтүө күнүнэн. Бүгүн биһиги студиябытыгар быйыл 25 сылын айымньылаахтык үлэлиир Михаил Федорович Николаев аатынан медицина киинин педиатрия салаатын онкологическай отделениетын сиэстэрэлэрин ыҥыран олоробут. Бастатан туран, эһиги идэлээх бырааһынньыккытынан биһиги айар бөлөхпүт аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Махтал. Бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыттара онкология салаатын старшай медицинский сестрите Сардана Захаровна Акошкина, итиэннэ химиотерапия медицинский сестрите Варвара Петровна Харабынова, Здорово, уонна палата медсестрите Дарья Юрьевна Осипова. Үтүө күннэ. Кыргыттар ылан көрдөххө, 25 сыл диэн үйэ чиэппэрэ чахчы улахан кэм. Бу кэм устата үрүҥ халааттаах аанньаллар чуолаан бу искэннээх оҕолору көрүүгэ-истиигэ, атахтарыгар туруорууларыгар дьоһун үлэни ыытан кэллилэр. Быйыл дьэ эһиги отделениеҕыт тэриллибитэ 25 сыла. Сардаана Захаровна баһаалыста дьэ хаһан хайдах бу отделение тэриллибитин туһунан. Так, биһиги отделениебыт 1998 сыллаахха Ийэ уонна оҕо харыстабылын киинин аһыллыытыгар өссө биир туспа салааннан гематологическое отделение арыллыбыта. 17 койкалаах этэ. Бу манна бастакы сэбиэдиссэйбит Самаркина Мария Васильевна уонна старшая сестра Данилова Валентина Николаевна бу кинилэр иккиэн улахан баай опыттаах өр сылларга медицинэҕэ үлэлээбит мындыр өйдөөх салайааччылар этилэр. 2011 сыллаахха биһиги оҕо раагын эмтиир отделение буолбуппут. Бастаан сүүрбэ миэстэ арыллыбыппыт, онтон 25 койка буолбуппут. Так, ман, мин сыл аайы араак ыарыытынан 30-31 оҕо ыалдьар новый выявленный диэн ылата саҥа ыалдьаллар. Бу российскай көрдөрүүнэн тэҥҥэһэр. Оннук элбэх да буолбатах, оннук аҕыйах да буолбатах сөп. Уонна отделениебытыгар былаана биэс быраас үлэлиир. Икки онколог, заведующай уонна икки гематолог бар. 13 сиэстэрэ уонна үлэлиир. Тоҕус туох младший медперсонал диэн. Биһиги улахан коллектив уонна үчүгэй баайын барын наһаа эйэлээх баайтык үлэлии сылдьабыт. Манна бу түгэннэн туһанаммын манна биһиэхэ бу 25 сыл тухары үлэлээбит сиэстэрэлэр ааттатылыахпын баҕарабын. Кинилэр Тигунова Мария Трофимовна диэн бу биһиги бастакы учуутал учуутал кэриэтэ наставник быһыытынан үлэлээбитэ. Уонна биһиги бу өр үлэбит тухары өссө ааттатылыахпын баҕарабын ким Захарова Лира Васильевнаны, Татьяна Слепцова Татьяна Васильевна уонна Аргунова Татьяна Алексеевнаны. Уонна бу билигин эмиэ тэҥҥэ үлэлии сылдьар кыргыттарым билигин кыргыттарым диэн болорор Харабынова Варвара Петровна, Осипова Дарья Юрьевна, билигин өссө үлэлии сылдьаллар Окорокова Луиза Валерьевна уонна Кусаинова Евдокия Еремеевнаны ааттатылыахпын баҕарабын. Дьэ, ылан көрдөххө кыргыттар эһиги үлэҕит ураты. Биир өттүнэн бу оҕоттон саамай уйаан, ыарытын кыайан этиммэт, били киһи көрүүтүгэр, харайыытыгар наадыйар кырачаан оҕолор эмиэ баар буоллахтара дии. Иккис курдук эһиги бу олус ыарахан диагнозтаах искэннээх оҕолору атаҕар туруорууга көрүүгэ-истиигэ үлэлиигит. Бу отделение уратыта диэҥҥэ итини этиэххэ сөп дуо? Өссө бу уратытын туһунан холобура Варвара Петровна эн туга этиэн этэй отделениеҕа эбии? Оттон отделениеҕа аммастан киирэллэр наһаа ыарахан оҕолор киирэллэр. Вообще били сытар даже хатаан хаҥарбат да курдук оҕолор киирэллэр. Олор киирдэхтэринэ барыларын олох круглосуточнай күнү-түүнү быһа капайдыыбыт, обезболивающее биэрэбит. Уонна сразу же почти химиянан эмтээн киирэн барабыт. Оччоҕуна биирдэ өртүнэллэр. Уонна пункция, спинномозговой пункция, стринальная пункция бэйэтэ оҥоробут. Чоол под наркозом барыта оҥоһуллар. Билигин холобура бу картскаҕа көрөбүт тиэһигэ кэллиэгэлэргит бу үлэлии сылдьалларын. Ылан көрдөххө бу палата медсестрите диэн эмиэ ураты идэ буоллаҕа дии. Дарья Юрьевна эн бу искэннээх оҕолору дьэ быһаччы көрөн-истэн палатаҕа үлэлиир сиэстирэҕин. Үлэҥ ис хоһоонун уонна оттон үлэҥ сүрүн ирдэбилин туһунан. Ото биһиги буоллаана бу оҕолорбутун аан бастаан принимайдаан бараммыт палаталарыгар киллэрэн эбэһээт барытын кэпсиибит оҕолорго даҕаны маамаларыгар даҕаны тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ үксүлэрэ көрөөччүлэрдээх киирэллэр. Төрөппүттэр төрөппүттэр да буолуон сөп, эбээлэр, эдьиийдэр. Ол иһин буоллаҕына олох паапалар даҕаны киирэллэр аха. Вот. Ону биһи уустук туохпут буоллаҕына диэн оҕолору көрөрбүт баар. Араас саастаах оҕолор буоллахтара дии кыралар эмиэ. Кыралар эмиэ бааллар. Биир ыйдарыттан 18 саастарыгар дылы биһиэхэ сыталлар оҕолор. Уай, оннук биир ыйдаах оҕоҕо итинник искэн эмиэ баар буолуон сөбөбүт дуу? Врожденный диэннэр эмиэ бааллар. Вот. Ону буоллаҕына биһиги ол оҕолору көрөргө, хайыырга, харайырга ичи көрөөччүлэргэ биһи буоллаҕына үөрэтэбит. Тоҕо диэтэххинэ, инник оҕолору көрүүгэ, харыйарга, эмтииргэ самое главное, онтуката буоллана олох туох буолар. Самое главное дии курдук буолар. Тоҕо диэтэххинэ, бу көрөөччүлэрбит, родители особенно, кинилэр буоллаҕына олох шоковом состоянии буолаллар. Аан бастаан диагнозтарын истэн баран. Ол кинилэр ол шоктаммытын, конечно, барытын көрүөххэ харыйыахха наада биһиэхэ буоллана медицинскэй психолог баар. Ол, ол кини үлэлиир и уопсайынан биһи быраастар, сиэстэрэлэр, санитаркаларга тиийэ, младший персоналга тиийэ бары оҕолору маамалары, паапалары ол били хайыыбыт психологически поддержкалыыбыт. Бэлэмнээн тэҥҥэ өрөһөлүүр курдук. Күндүс тээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит өссө биирдэ санатабыт бүгүн аан дойдутааҕы медицинскэй сиэстэрэ идэлээх күнүнэн бүгүн биһиги студиябытыгар Михаил Финич Николаев аатынан медицина киинин педиатрия салаатын онкологическай отделениетын сиэстэрэлэрэ кэлэн олороллор. Онон кинилэргэ эһиги үтүө баҕа санааҕытын, бу манна эмтэммит оҕолордоох төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр махталгытын тиэрдиэххитин сөп. 32 00 66 уонна 32 11 66. Ылан көрдөххө, Варвара Петровна эн бэйэҥ идэҕин чахчы дэгиттэр баһылаабыт киһигин. Өр үлэлээтиҥ дии быһыыта. Оттон 30 сыл буолла. Тыый, 30 сыл буолла. 9 сылта. Аха. Тоҕон икки сыллаахха Женкидзе тугун медучилищетын бүтэрбитим. Дьокуускайга. Дьокуускайдааҕы, аха. Ону бүтэрэн баран Амастан травматология үлэлии Дэриэбинэбэр баран үлэлии үлэлээн көрбүтүм. Онтон Симбир куоракка кэлэн. Иккис терапевтическая детская республиканская больница диэн этэ. Ити туга костяга Аммастан. Ол костякпыт биһи били старшай сестрабит Данила Валентина Николаевна бэйэтин хайыр сестрэлэрин мунньан диэбит курдук гематология аха бэйэтин командатын мунньан гематология дьэ кэлбитэ биһигини. Ол онтон ити 1998 сыллаахтан гематология онтон онкология буолааччы. Оччотугар олох хара тэриллиэҕиттэн үлээбит дьон буоллаххыт. Аха, оннук курдук буолар. Бу медицина сиэстэрэтэ үрдүк үөрэхтээх эмиэ буолар эбит дии. Холобур дьээн Садан Захаровна үрдүк үөрэхтээх сиэстэрэ буолаҕын. Мин урут ити быраастар, медперсонал итиниэрэ курдук өйдүүр буоллахпына ити алҕас эбит дии. Ханна үөрэммиккиний? Мин бастаан медицинскэй колледжы 95 сыллаахха бүтэрбитим. Онтон 2004 сыллаахха 4 сыллаахха мединститукка аан бастакы факультет арыллыбыта үрдүк үөрэхтээх сиэстэрэлэр диэн. Сестринское дело было. Сестринское дело диэн. Онно биһиги 5 сыл үөрэммиппит, бу аан бастакы выпустарбыт. Онтон ыла үлэлиһиччэ манна. Бу коттон эһиги билигин настаабынньык курдук сүбэ ама биэрэр дьон буолуохтааххыт. Холобур дьэ Дарья Юрьевна бу биир идэлээх кыргыттаргыттан сүбэ-ама ылар буолуохтааххын эмиэ. Оннук. Эн да үлэлээбитиҥ ыраатта дии. Үлэлээбитим ыраатта. 2003 сыллаахха киирбитим Якутский базовый медицинский колледж диэҥҥэ. Онно кини базовай буолбут этэ. 2006 сылга бүтэрэн баран отделение гематологии диэҥҥэ киирбитим. Үлэлии. Онно ол ол сылтан 2006 сылтан баччааҥҥа дылы үлэлии сылдьабын биир сиргэ. Дьэ үчүгэй. Бу эһиги идэҕитинэн медицинскэй сиэстэрэ эмиэ салааларынан арахсар буоллаҕа дии. Холобура, хирург медсестрэтэ, палата диэн. Сөп итин, итиннэ дьэ бу туох уратылаахтарый? Холобура, эн бэйэҥ бу Дарья Юрьевна бу палатаҕа үлэлиир сиэстэрэ, ыллыҥ даҕаны хирургическай медсестра буолар итинник функциональнай эбээһинэскэр итинник киирэр дуу, эбэтэр итинни эбии үөрэниэххэ наада дуу? Оннукка эбии үөрэниэххэ наада буолара буолуох. Ол да буоллар биһи бэйэбит отделениебыт иһигэр бэйэ-бэйэбитин атастаһыахпытын сөп. То есть по постовой сестре процедурный да буолуон сөп, химиотерапия да буолуон сөп. Вот взаимозаменяемость диэн бар биһиэхэ. Сөп. Ол функциятыгар үлэни толоругутугар мэһэйдээбэт буоллаҕа дии. Ону бары сатыыгыт. Ону бары сатыыбыт. Идэлээххит. Да. Олус үчүгэй. Биһиги аҕыс эфир үлэлиибит, билигин истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит ыйытыыларын холбуубут үтүө күнүнэн. Алло. Дорообо. Дорооболору. Альбина Афанасьевна, дьэ бу бүгүн туох баар Саха сирин сиэстэрэлэрин күнүнэн сиэстэрэлэр барахсаттар ханна да буоллун сүрдээх ыарахан үлэҕэ сылдьаллар. Оттон бу бүгүҥҥү таххан олорор барахсаттар саамай-саамай ыарахан, олох киһи сүрэҕэ ыалдьар, билигин истэ сытан даҕаны биһи дууһалыын долгуйабыт. Бу ыарахан ыарыыга ылларбыт оҕолору кытта бадьыыстаһан, төрөппүттэрин кытта өйдөтөн үлэлиэх диэтэххэ, киһи санаата тиийбэт ыарахана. Сөпкө Онно этэҕин. үлэлии сылдьар үлэһиттэргэ бука барыларыгар олох үҥэн-сүктэн, махтанан туран, кинилэр олох ангел курдук буоланнар маннык үлэҕэ тулуйан үлэлии сылдьаллар. Саамай сөпкө Онон этэҕин. доруобуйаны уонна ити үлэлэригэр өссө даҕаны иҥэн-тоҥон киһилии сыһыаны күүскэ күүркэтэн ыччаттарбыт, оҕолорбут бараххаттар миэхэ иннэ аймахтарбаттан аттан быыһамматтах да быыһаммыт да оҕолор бааллар, ону ол ааттаталыы хайыы барбакка олох бука барыларыгар махтанабын кырдьаҕас киһи аатыттан алгыспын тиэрдэбин Бэрдьигэстээхтэн эбээ Дьэрдьиэй диэммин. Ээ, Евдокия Егоровна. Ити кыргыттар барахсаттарга, үлэһиттэргэ бука барыларыгар ити хата үчүгэй отделение арыллан син оҕолор бараххаттар быыһаналлар. Аны билигин эрдэ иҥин билэннэр хайыһатыахтарын наада, эрдэ билэн киллэрдэллэр, Оннук. кыайыа өссө даҕаны сайдан иһиэ диэн эрэнэбин. Махтанабыт. Бу биһиги Улахан махтал. истээччибит кырдьаҕас киһи. Евдокия Егоровна аҕыһынтан букатаҕастаҕа буолуо, үөтүн сааһын тухары сэбиэккэ, сэбиэт председателинэн ити Бэрдьигэстээххэ дьону үтүөҕэ, үлэҕэ салайбыт киһи ити алгыһа эһиэхэ тиийдин кыргыттар. Ити сөпкө эттэ аһымал санааланы диэн. Историяттан ылан көрдөххө Кэт Мартин курдук аһымал санаалаах медсестрелер баар буолан киһи атаҕар турар, этэргэ дылы олоххо тардыһыыта күүһүрэр буоллаҕа дии. Өссө биир ыйытыы киирдэ истиэххэйин эрэ үтүө күнүнэн. Мин бу Бүлүү куоратыттан эрийим. Истэбит, дорообо. Мин бэйэм медсестраларынан үлэлээбитим отуттан тахха Якутскай Якутскайга куоракка детскэй специализированнай балыыһаҕа директор ойунугар үлэлээбитим. Инньэ гынан бу коллегаларбын, медсестралары Бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ эмиэ эҕэрдэ буолан Махтал. Эйиэхэ эҕэрдэ. Конечно, ыарахан үлэ. Оннук ээ. Ыалдьар оҕолору кытта постоянно алтыһабыт. Инньэ гынан бу таххыбыт дьоннору барыларын коллегаларбын эҕэрдэлиибит. Үтүө доруобуйаны үлэлэригэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтанабыт. Махтал. Итинник үтүө тыллары истэр эһиги үлэҕитигэр саҥа кына түүннэрэр буоллаҕа дии. Букаттан төрөппүттэр, оҕолор махталлара эһиэхэ тиийэрэ буолуо. Төһө чааста махтаналлар? Махтаналлар. Үтүөрэн тахсыбыт оҕолор төрөппүттэр олох кэлэн билсиһэллэр. Ынырык махтаналлар уонна даже били этэргэ дылы оҕолорун илдьэ кэлэллэр. Үксүлэрэ уонна интэриэһинэйэ диэн медик үөрэҕин талаллар. Ээ, бу оҕолор диэ. Эһиги курдук буолуохпутун баҕарабыт иин диэннэр. Оннук случай да бар ол сиэстэрэнэн үөрэнэн, бүтэрэн, биһиэхэ кэлэн үлэлии Эдьэр оннук эмиэ баар эбит. Бу барахсаттары. Биһиэхэ хаамай итинник улахан туох үөрүү кинилэр бу үтүөрэн баран хастаһыл буолан ужулаатан бэйэлэрин оҕолорун батыһыннаран кэлэн көрдөрөн бараллара онтон ордук биһиэхэ улахан үөрүү суох. Оннук ээ. Ол аата бу эһиэхэ эмтэммит оҕолор бэйэлэрэ ийэ аҕа буолар буолан кэлэннэр оҕолор кэлэн көрдөрөн үөрэххэ киирбиттэрин кэлэн кэпсээн туһу тиспиттэрин бараларын кэлэн көрөн үөрэн кэпсээн бараллара наһаа үчүгэй Үрүҥ халааттаах аанньаларга ити хаамай улахан үлэ сыанабыла буоллаҕа дии кыргыттар. Онтон дьэ бу эһиги үлэҕитигэр билигин тэҥнээн көрдөххүтүнэ кэнники кэмҥэ медицина кэм сайдан ити искэннээх оҕолору эмтиир атаҕар туруорар итинник кыах балайда үрдээтэ диэххэ сөп дуо бырыһыаны ылан көрдөххө. Ликостар. Ликостар оҕоһун бырыһан эмтэнэллэр дии. Хаан ыарыыта буоллаҕа. Хаан бастакы ити бу онкологическай ыарыы бастакы миэстэни ылар хаан ыарыыта. Итин ити лейкозтар киирэллэр. Онтон иккис миэстэҕэ мэйии ыарыыта. Улаата төбөҕө таххыбыт искэннэр. Үһүс миэстэҕэ буллаана туох искэ таххар искэннэр искэннэр ыарыылар үһүс миэстэ буолар сөп. Ону хаан ыарыытыгар холобура билигин аҕыһуон тоҕуһун бырыһыан эмтэниллэр диэн. Медицина бит кэм хайдан кэм сайдан иһэр. Биһи бастаан үлэбитин саҕалыырбытыгар бу детская республиканская больница второй терапияҕа бин үлэлии кэлбитим. Онно лейкозтар хаан ыарыылар кэлэллэр этэ. Ну, хылга ча 2-3 буолу дии. Онтон уже хыл аайы элбээн иһэр. Билигин ити случайдартан ча аҕыс-тоҕус лейкоз холобур иһин биир киирэр. Итиннэ пересадка костного мозга диэн итинник термин баар дии итинник биһиэхэ кыаллар дуо? Бу биһиэхэ оннук кыаллыбат оҕолорго. Онон Москваҕа бараллар. Ыыталлар. Ыытабыт. Ханнык кииҥҥэ баралларый? Ким Рогачевка бараллар или Блохина бараллар. Уонна үчүгэй диэн итинник өҥө оҥоһулуннаҕына бу оҕо ити ыарыттан эмтэнэр, атаҕар турар кыахтанар буоллаҕа дии. Да, эмтэнэн турар. Оннук түгэннэр элбэхтэр. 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 Ити кэлэннэр уже үлэһит буолан бэбиһэ кэлэллэр. Медик ити бэйэлэрэ даже хайыллар медик үөрэҕин таланнар үлэлииллэр. Үчүгэй байтак эттигитти холобура эһи курдук медицинскэй сиэстэрэ буолан үксүн уонна ити эмчит идэтин талаллар эбит дии били олоххо тардыһыылара күүстээх. Оннук. буоллаҕа дии. Кэнники бу кинилэр дьылҕаларын оччоҕуна кэтээн көрөр төлөпүөннэн билсээр иҥин курдук кыах баар дуо? Билсэллэр. Бэйэлэрэ ол нөмербитин буланнар, звонну сылдьаллар, хайдаххытый диэн ыйыталлар, бэйэлэрин тохторун кэпсииллэр. Ити курдук дьэ махталлаах эһиги бу үлэҕит 1971 сылтан оччолорго ти Флоренс Найтингейл диэн саҥа медицинскэй дьыала үлэтин атаҕар туруорбут, саҕалаабыт медицинскэй сиэстэрэ аатынан бу күн бэлиэтэнэрэ олус үчүгэй. Биһиги ити мээнэ күҥҥэ махтал тылларын эппэккэ хаалар түгэммит баар. Оттон бүгүн анал бу күҥҥэ медицина сиэстэрэлэригэр биһиги махтанар үтүө күммүт. Биллэрии кэнниттэн халгыы эфири ыытыахпыт. Биһини кытта бииргэ буолуҥ. Бүгүн ыам ыйын 12 күнэ аан дойдутааҕы медицина сиэстэрэлэрин идэтийбит күннэрэ. Бу күн биһиги улахан махталы медицинскэй сиэстэрэлэргэ улахан ытыктабылы, тапталы кытта бүгүн биһиги медицина киинин педиатрия салаатын искэннээх оҕолору эмтиир, атаҕар туруорар отделение медицинскэй сиэстэрэлэрин ыҥыран олоробут. Онон бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыттара үрүҥ халааттаах аанньаллар. Кыргыттар бу иннинэ эһиги отделение үлэтин ис хоһоонун кэпсээтигит. Итинтэн ылан көрдөххө, чахчы олус уустук, ураты отделение. Ол эрэн эһиги бу үлэҕититтэн быыс булан, бэйэҕит сөбүлүүр дьарыккытын тэбис-тэҥҥэ илдьэ сылдьан кэрэҕэ, олоххо дьулургутун биһиги биһириибит, сыаналыыбыт. Бүгүн дьэ биһиги студиябытыгар бу илин кэбиһэр араас хоруоҥкаларынан, араас өҥнөөх оҕуруоларынан симээн бу курдук биһиги киэн туттар, этэргэ дылы отучча сыл аҥардас медицина сиэстэрэтинэн үлэлээн кэлбит үлэтигэр бэриниилээх Варвара Петровна Харабынова үлэтин бу көрөҕүт. Кини аҥардас бу бэйэтин үлэтинэн эрэ муҥурдаммакка өссө кэрэҕэ дьулуһуутун бэлиэтэ Варвара Петровна бүгүн эмиэ кэтэн олорор. Дьэ, хайдах саҕалаабыккыный бу маны бука ким эрэ иистэнэргэ үөрэппитэ буолуо. Маны ким Габыша Токарева Анжела мастер-класска сылдьыбытым. Аммастаан онно брошкалартан саҕалаабытым аммастаан. Онтон ичи ирин кэбиһэр игин оҥорон. Онту үчүгэй бай ыһыаххайын кэтэҕин. Оннук буоллаҕа дии. Уонна постоянно бытарҕабын иин кэтэһэччи. Онно манна бардахпына эйин. Хара маҥнайгыттан сатаммыта дуо Варвара Петровна эбэтэр төһө өр дьэ үлэлэспиккиний? Хуох наһаа үчүгдүк хайыр. Табыллан испитэ. Аха, үчүгэй байтык быһаарар, үчүгэй байтык үөрэтэр. Ол иһин хайдары били сахалар химир хатыыбытчы. Онно манна. Иистэнньэҥнэр. Онно пыллах. Ону хайдары сразу хатыммыта. Дьэ сөп. Салгыы кэпсиэхпит биһиэхэ ыйытыы киирдэ. Истэбит үтүө күннэн. Алло, үтүө күнүнэн. Дараболорум. Чэбдик биэриини ыытааччы Альбина Афанасьевна уонна бу ыалдьыттар аан дойдутааҕы медицина идэтийбит сиэстэрэлэр күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Махтал. Уонна бу баар суох эдьиийбин медицина эйгэтигэр сиэстэринэн түөрт сылын үлэлиир. Эндоскопияҕа 38 сыл үһүс поликлиника үлэлиир. Аида Матвеевна Тимофееваны эҕэрдэлиибит. Барыгытыгар үлэҕитигэр ситиһиини, дьиэ кэргэҥҥэ өйдөһүүнү, өйөһүүнү, тапталы, ил-эйэни баҕарабын. Махтанабыт. Махталабыт. Боппуруостарбар киирэбэ. Дьэрем. Бу искэн ыарыы туһунан сиэстэрэлэрэ, идэтийбит сиэстэрэлэр көрөнгү көрөргүт истэргит да үчүгэйэ, төрөлкөйгүт даҕаны бэрдэ, киһи чахчы сиэстэрэлээхпин диир кэрэ аҥаардар олороҕут. Бастакы боппуруоһа. Бу кыра саастаах оҕо ийэтэ, аҕата доруобай уонна тоҕо искэн буоларый? Ити бастакы. Иккиһин буоллаҕына, бу искэн кэлиҥҥи бириэмэҕэ араак буолар диэн. Итини тутатына билиҥҥи медицина кыайар дуо диэн. Аны үһүс боппуруон буоллаҕына, дьэ ити эдьиийбиттэн да сылыктаатахха, уһуннук үлэлээбит сиэстэрэлэр бааллар. Ол ветеран сиэстэрэ диэн хас сыл үлэлээтэхтэринэ буолалларый дуу, итинник суох дуо, махтал. Махтанабыт эһиэхэ. Баһаалыста. Төһө өр үлэлээтэхтэринэ ветеран сиэстэр буолаллар диэн. Үлэ ветерана диэҥҥэ киирсэрэ буолуо дуо? Үлэ ветерана диэҥҥэ киирсэр буолуохтаах ити. Мин бэйэм эмиэ үлэ ветеранабын. Бэйэм үлэлээбитим отуттан тахсыал буолла. А так ветеран труда диэн баар. Ити категорияҕа киирсэр буоллаҕа диэн. Үлэ Ветеран истэрэ диэн хуоҕа. Ветеран истэрэ диэн уох. Инне диэн звание хуох. Сөп. Өстө ити ыйытта дии искэннээх оҕо ийэтэ-аҕата доруобай буоллаҕына ити хайдаҕый диэн. Ото ичи биһи туохтурбутунан диэн ичи ийэтэ аҕата эрэ буолбакка били ол иннинээҕи поколениеҕа эмиэ баар буолуон сөбүн хайыан сөп. Уонна билигин биһиги буолан айылҕабыт наһаа адьаммыт. Айгыраан турар. Айгыраан турар. Оннук буоллаана. Ол иһин аспыт даҕаны. Аспын туохпут бартын тутта сылдьар туохпут эмиэ барыта тутулуктаах. Ити көлүөнэттэн оччоҕуна бэриллиэн сөп эбит наследственнай курдук диэн этиэххэ. Буолуон сөп. Буолуон сөп. Буолуон сөп. Ханнык эрэ поколениетыгар баар буоллаҕына буолуон буолуон сөп. Оннук онкопоиск анкетатын толорон турабын соторутааҕыта. Онно ыйыталлар эбит этэ. Ийэҥ аҕаҥ ыалдьыбыта дуо эһэҥ эбэҥ диэн искэн ыарыытынан ханнык ыарынан диэн онон холобура хаанынан иҥин баҕар бэриллиэн сөбүн арааһа учуоттаан эрдэхтэр буолуо дии. Онно өссө туох диэн кини ыйытта ити искэн ыарыыта араакка кубулуйан хөптуйан ол ата доброкачественнай уонна злокачественнай диэн ыйытта быһылаах. Оннук буолуоха. Доброкачественнай диэннэр эмиэ бааллар уонна ити ол мутация баран куһаҕан эттик буоланнар ити раковое состояние это рак рак буолаллар не диэн өйдөбүл. Онтон доброкачественнай искени кэмигэр эмтэннэххэ кубулуйумуон хөп буоллаҕа. Или туох оперативно холобура ылан кэбиһэхтэрин сөп. Операциянан. Дьэ, бу маннык уустук үлэҕэ сылдьар биһиги медицинэ сиэстэрэлэрбит үлэлэрин таһынан бэйэлэрэ сөбүлүүр дьарыктарынан, тарбахтарын иминэн, сылааһы, тапталы иҥэрэн хайдахтаах курдук үтүөкэн үчүгэй үлэлэри оҥороллоруй. 30 сыл устата медицинэ сиэстэрэтинэн үлэлээн кэлбит билигин искэннээх оҕолору көрөр-истэр отделение Варвара Петровна бу үлэтин эһиги экраҥҥа көрөҕүт. Варвара Петровна, дьэ, бу үлэни оҥоро олорон туох анаалар киирэллэрий, билэ этэллэр дии саха дьахтара иистэнэ олорон үчүгэйи ыралыыр диэн. Отон хайыгын ону маны саныыгын үчүгэйи булу барытын үчүгэйи саныыгын үчүгэйи санаатаххына барыта таххар курдук барыта хатанан иһэр курдук уонна стресска снимает аа биллэн турар буоллаҕа дии бири аажы оҥороҕун бу ону олороорун маны тугу эрэ хайыгын чэ ол бири химир ыарыһах оҕолору кытта үлэлиир киһи химир саныыр төһө даҕаны хайаабытыҥ иһин симир ханыгын ол иһин исинник наоборот исинник гыннахпына уоскуйабын мин стресспин снимает оннук бөө буоллаҕа дии дьэ ханнык туох бу материалы туһанаҕыный биһи көрдөхпүтүнэ бу манна а тетун Сваровский чешскай туох стекло барыта уонна туох сыаналаах бөҕө буоллаҕа дии Тайын сыаналаах аһа. Исиччэ оҥорор аатаҕын туу боростуой оҥорбаккын китайскайыгын. Үчүгэй ылаһатыгын хэммир. Бу мантан да көстөрүнэн эн үлэҕэр хаачыстыбалаахтык, бэриниилээхтик сыһыаннаһарыҥ биллэр. Бу эн үлэҕэр бүтүннүүтэ ити оннооҕор материала киниэнэ бу сыаналаах, хаачыстыбалаах Чехия оттон хоруоҥката хаамай билигин улахан хаачыстыбалааҕынан биллэр. Бу араха кыра киһиэхэ оҥорбуккун быһылаах. Бэйэм кэтээччибин. Ээ, бэйэҕэр бу киирэр буоллаҕа дии, бу оннук размердааххынан дьэ. Медицинскэй сиэстэрэлэрбит бу курдук оннооҕор тарбахха этэргэ дылы талааннаах биһи кыргыттарбыт бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн олороллор. Эһиги кинилэргэ баҕа санааҕытын эбэтэр үтүө тыллаах эҕэрдэлэргитин 32 00 66 32 11 66 нүмеринэн тиэрдиэххитин сөп. Бу Варвара этэн аһарда дии билигин итинник стресспытын итинник таһаарабыт диэн оттон дьэ кэлликтиибинэн бу уустук үлэттэн хайдах ынньанаҕытый хайдах ити уустук үлэҕититтэн таххаҕытый сынньалаҥҥа Бэйэ буоллаҕына коллективпытынан наһаа үчүгэйдик сынньанааччыбыт. Природаҕа барабыт, айылҕаҕа баран этэҥҥэ шашлыктыыбыт, оонньуу тэрийэбит, онтукабытын бартын стресспытын диэххэ сөп, ону бартын таһаарабыт. Как хайдах үлэлиигин? Хайдах үлэлиигин оннук же сынньанаҕын диэн. Аха. Харайдахха оччо үчүгэйдик сынньанар буолуохтааххын. Ыҥырык үчүгэйдик сынньанабыт. Олус үчүгэйдик диэххэ. Олус. Олус үчүгэй. Уон оттон кыргыттар эһиги бары ийэлэр буолаҕыт. Инньэ гынан бу отделениятыгар сытар оҕолорго наһаа уйаннык, тапталнаан сыһыаннаһар буолуохтааххыт. Ийэ киһи быһыытынан били сүрэххитинэн чугастык ылынан булбат да Сардана. Оннук Павлаҕа дьэ биир бу кыра оҕо ыалдьан киирдэҕинэ бу. Бары коллективка барытыгар бары ийэлэр үлэлиһиччэбит кыргыттар да уонна наһаа чугастык ылынабыт дьигинэ уонна туох баар туох күүспүтүн уган туран кинилэргэ бу кини өтүөрэригэр көмөлөһө сатыыбыт бу ийэҕэ ийэҕэ бу төрөппүткэ даҕаны уонна оҕолоругар даҕаны барытыгар көмөлөһө сатыыбыт биһиги туох кыалларынан уонна отделение даҕаны итини этэн туран условияны бу национальный центр медицины именно конкретно бу өр баҕайһытар төрөппүттэргэ бу оҕолорго условия оҥороммут бу отделениебытыгар икки кухня бар бу биһиэри икки бу эрэ би отделениеҕа бар потом тоҕо диэтэххинэ өр сыталлар уонна ыраах оройуонтан иҥкэр күн аайы передача иһин биир ылбаттар ол иһин бу оҕо тугу аһыан баҕарбытын маамата көрөн холобура түргэн оҕустук астаан сылтаан миэстэтигэр оҥорон условия оҥоробут уонна бу оҕолор өр сытар бириэмэлэригэр кабинет туох воспитателлэр бааллар детский игровой хос онно кэлэннэр воспитателлэр эмиэ оҕолору кытта занимайся гыналлар дьарыктаналлар уонна үөрэхтэрин букатын ким да ылан бырахпат ыарыйдым диэн баран иһин биир үөрэхтэрэ дальше бара турар дистанционно ону те 35 школаны кэлэн учууталлара кинилэри үөрэтэллэр Халга кэпсиэхпит ити туһунан биһиэхэ ыйытыылар киирдилэр истэбит үтүө күннэ Дорообо Дорообо. Истэбит үтүө күннэ. Бу Ньурба улууһуттан Угапьева Антонина Васильевна диэн аҥардым. Ээ, дорообо, Антонина. Махтал буоллун эһиэхэ барыгытыгар. Ити медицинскэй сиэстэрэлэр чахчы баҕа ханна баҕар тиийбитиҥ иһин балыыһа медицинскэй сиэстэрэлэрэ киһини эбэһэ тэбилэм тиэхатааннар, киһиэхэ кыһаллаллара бөҕө. Осунан наһаа үчүгэй үлэһиттэр, медицинскэй үлэһиттэр баар буоланнар биһиги атахпытыгар тура сылдьабыт. Укуоллууллары кытта сымнаҕас үчүгэй курдук буолан түргэнник үтүөрэ сатыыбыт. Махтанабыт. Онон баҕарабын кинилэргэ дьоллоох уһун олоҕу, өссө өрүү маннык үөрэ кинилэр үөрэ-көтө сылдьалларын да көрөн киһи үөйдэн сытар киһи түргэнник үтүөрэн тахсар курдук. Онон махтал. Махтал Улахан махтал. Ыытааччыга эмиэ махтал. Наһаа үчүгэйдик олоххо ситэҥҥит үөрэ-көтө олоруҥ. Баһыыба. Үчүгэй баайы үтүө күнү. Махтанабыт. Бу кырдьаҕас киһи үтүө санаата эһиэхэ тиийдин кыргыттар. Дьэ бу улан көрдөххө оҕолор олус уһуннук эмтэнэллэр. Инньэ гынан кинилэри бу үөрэтэргэ 35 оскуола учууталлара арааһа тиийэн миэстэтигэр үөрэтэллэр дуо ити? Билигин дистанционно да үөрэтэллэр уонна миэстэтигэр эмиэ үөрэтэллэр. Бу хамсык бириэмэтигэр кини дистанционно үлэлээбиттэрэ, онтон билигин эмиэ кэлэн үөрэтэллэр. Оччоҕуна оҕо оскуолатааҕы бу үөрэнэр программатыттан хаалсыбакка иһэр эбит дии. Кинилэр тохсус, уон биирис класстар кэлэннэр даже ЕГЭ туттара ЕГЭ ОГЭ туттара отделение тарандар. Биһиэхэ кабинет учим знаем диэн бар. Ол онно учууталлар учууталларбыт кэлэннэр үөрэтэллэр оҕолору. Эти программа проегынан учим знаем диэн кэлэн үөрэтэллэр. Оччотугар бу оҕо эмтэнэр кэмигэр программаттан хаалбакка үлэһит киһи буоларыгар тирэҕин ылар эбит дии. Наһаа чүйдүк тэриллибит эбит буолбат тыалан көрдөххө. Аны эһиги искитинэн бу норуот депутата Алена Николаевна Атласова хастаһаллааҕыта олох бырааһынньыга диэн праздник жизни диэн итинник тэрийбит эти үлэлиир дуо билигин? Үлэлиир. Ити 2000 сыллаахха праздник жизни благотворительный фонд салайааччыта Атласова Алена Николаевна саҕалаан ити солнечный город аһыллыбыта. Солнечный городка туох баар мероприятие ити оҕолорго анаан мероприятие итиннэ сыл аайы буола турар. Манна оҕолор хаҥа дьыл көрсөллөр, улахан баҕайы елка туруораллар уонна онно оҕолор бу отделение сытар оҕолор холобура хаҥа дьылларын көрсөллөр. Клон Ростик иһин кэлэр этэ дии. Наһаа үчүгэй ити бу хамсык иннинэ клоуннар саха цирката кэлэн клоуннар кэлэллэрдэр ким Ростик уонна Оҕолор ону наһаа кэтэһэллэр этэ. Ол күнү букатын хассыардаттан эрдэ туран, дьэ букатын таҥнан-саптан кэтэһэн ол Ростиктаа бүгүн клоун кэлэр даары настроениелара уларыйааччы. Ону кинилэр ол Ростиктаах Сашуля клоуннар бу палатаннан сытар оҕолорго палатаҕа киирэннэр бу көрдөрдөхтөрүнэ кинилэртэн дьоллоох оҕо буолааччы. Ол күнү бу ону кэпсээччилэр. Оннук эмиэ баар буолар холобуран эттэххэ. Киһи долгуйалынар дии. Кинилэргэ бу үөрүү бырааһынньык буоллаҕа дии. Сөпчө билигин холобура хамсыкырый ааспытын кэннэ итини мүһүргүтүөх хөп буоллаҕа дии. Оннук. Кэлэр түһүмэххэ биһиги дьэ бу анаан хамсык кэмигэр медицина сиэстэрэлэрэ Бу Михаил Ильич Николаев аатынан медицина киинин педиатрия салаатыгар искэннээх оҕолору эмтиир отделение быраастара, медицина үлэһиттэрэ, сиэстэрэлэрэ хайдах курдук тулуурдаахтык, дьулуурдаахтык үлэлээн ааспыттарын туһунан кэпсиэхпит. Бүгүн кинилэр идэтийбит күннэригэр ити хорсун быһыыны кэпсиирбит эмиэ хайаан да наада. Биллэрии кэнниттэн биһигини кытта бииргэ булаарыҥ. Бүгүн медицина үлэһиттэрин аан дойдутааҕы күнүнэн биһиги хорсун санаалаах, амарах дууһалаах, олоххо дьулууру, тапталы үөскэтэр медицина сиэстэрэлэрин ыҥыран олоробут. Бүгүн биһиэхэ доруобуйа харыстабылын туйгуннара Сардана Захаровна Окошкина, Варвара Петровна Харабынова уонна Дарья Юрьевна Осипова ыалдьыттыллар. Бу кыргыттар медицина киинин педиатрия салаатын искэннээх оҕолору эмтиир отделениеҕа үлэлээбиттэрэ номнуо 30 сыл буолла. Оттон Дарья Юрьевна сотору сүүрбэ сылын бэлиэтиэҕэ үлэлээбитэ. Кыргыттар кырдьык уустук отделениеҕа үлэлиигит, наһаа уустук дьылҕалаах оҕолору кытта. Онон дьэ бу кыра оҕолор күҥҥэ төһө элбэх укуолу, систиэмэни ылалларый? Кинилэри хайдах гынан бу итинтэн куттамматтарын курдук, дьулайбаттарын курдук, хайдах эрэ били психологическай өттүнэн сыһыан олохтуугутуй? Биһиэхэ булунна отделениеҕа устук баҕайы процедуралар бараллар оҕолор. Ол онно анаан коробка храбрости диэн токкуйдаммыта. Ити Единая Россиялар аҕалабыт туохтара дии. Уруккаттан баар маннык ол оонньуурдар кыра мелкай оонньуурдар бааллар. Ону ол укол укол ыллаххына туруордаххына анализ ыллаххына игин оҕоҕо этэҕин бу коробка храбрости бараҥҥын билигин оонньуур талыаҥ диигин. Оччоҕуна уже оҕоҥ уоскуйан хаалар, ытыыр уже аныскай кэлэр уже ытыыр айын хайыыр наһаа улахан Аччыыр. аччыыр хаһытаан ыһытаан уже кэлбэт уже подарок ыла кэлэбиэниин диэн өссө хайыыллар Варвара Петровна ты нам подарок должна диэн батыһа дьыллар Ылардаах курдук билэллэр Уже билэллэр. Ону ол коробка храбростибыт хаһан даҕаны кураанах буолбат. Постоянно спонсордар иин көмөлөһөннөр кыра мелкой оонньуурдары постоянно хайыллар. Толору буолар постоянно. Оо, кыра да наада буоллаҕа дии. Эчи спонсордар буоллаҕына оскуолалар, колледжтар, чааһынай дьоннор биһиэхэ эмтэнэ сылдьыбыт туохтара төрөппүттэрэ кэлэннэр хайыыллар толорон иһэллэр ээ наһаа үчүгэй дии бэйэлэрэ баҕа өттүнэн итинник баҕа өттүнэн бу холобура эн палата медсестра таҕан дии Дарья Юрьевна онон сарсыарда эрдэ эҥин укуоллу киирэриҥ буолуо киэһэ хойут дьэ оҕо хайдах ылынарый ити хоруопкаҕыттан оонньуурдаах киирэҕин дуу оҕолор хайдах уоскутаҕын эн тус суох аан бастаан буоллаҕына ити укуоллуурбутугар биллэр дьыала оҕо билбэт хайаабат онтуката ол ытыыр хайыыр онтон со временем диэххэ хайыыр үөрэнэр ону буоллаана ол укуолун кэнниттэн систиэмэтин кэнниттэн кэлэн ол коробка храбростан бэйэтэ талан ылар барыта процедурата бүттэҕинэ процедурата бүттэҕинэ Күҥҥэ хас укуолу ылалларый, төһө элбэх систиэмэни ылалларый? Ото араас-араас буолуо буоллаҕа Араас, араас. Ортотунан эттэххинэ, күнүс сүүсчэкэ укуол курдук баар буолара буолуо. Круглосуточное Уопсайа отделение иһинэн да? Отделение иһигэр. Тоҕо диэтэххинэ, биһиэхэ ол тохтобула суох эмтэнэллэр. Ол иһин круглосуточно буолар. Эмтэнэр болдьохторо уһун буоллаҕа дии. Уһун. Биир хыл биир хылтан балтараа хылга дылы олох сытардыы сыталлар. Протоколунан, международный По протоколунан би эмтене эмтиибит. Онуттан хаама үөрүүлээҕэ бар үчүгэйдик сүһүөхтэригэр туран тахсаллара. Оттон хомойуох иһин араас түгэн эмиэ баар буоллаҕа дии. Олохтон туоруур түгэннэрэ, ол гынан баран ити кэнники оҕо олохтон туораһанын ахсаана кыччаан иһэрэ киһини үөттэр аҕыйыыр. Дьэ, билигин холобура ити оҕолору олоххо төннөрүүгэ кинилэр бу киһи быһыытынан эрэллэрин сүтэрбэттэригэр өссө ханнык туох үлэлэр, дьаһаллар ыытыллалларый? Холобура төрөппүтү кытта үлэни күүһүрдүүгэ эҥин буолла. Кылаас иҥин оҕолоро билсэллэр дуо? Учууталлара? Билсэллэр. Биһиэхэ бу улахан оҕолор, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолор кылааһынньыктара кэлэннэр плакат суруйаллар, ол туохтарын палаталарын иһигэр ылан тукаларын килийдииллэр. Вот ону билсэллэр, хайыыллар барытын көмөлгө көмө курдук ыытал ыытылла бара турар. Олус үчүгэй дии. Холобура, били киһи күннэтэ олоххо тардыһыылаах буоларын ситиһэр ыалтан били бөлүһүөк дьон эппит тылларын ыйаан иин кэбиһэр курдук килэйдээн кэбиһэриин курдук түгэн баар буолар дии. Көҥүллэнэр да оннук. Көҥүллүүбүт. Тоҕо диэтэххинэ, биһи оҕолорбут наһаа өр сыталлар. Уонна кырдьык уустук ыарыылаахтар. Туох уонна хайыыбыт били подростоктар иин киирдэхтэринэ эмтэммит игин подросток дьааран ыһыппыт иин оҕолор кытта билсиһиннэр эбит. Били бу кыз холобура ыһытааран реиндукцияйын таххып буоллаҕына почти үтүөрэн барытын ыараханын ааһан олоххо төннүбүт. Ааха били уже кэлэн кыратык аҕайах укуолалан барар онтон диэтиттерин сылдьарын ол оҕол оннук оҕолор иһин кытта билсиһиннэр эбит. Бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһэннэр, кэпсэтэннэр, ол улахан киһи кэпсиирэ дуу, бэйэтэ оннук ааспыт киһи бэйэтин хаастыылаах киһитэ дуу оннук туохтаах буолар. Дьиҥнээх холобур буоллаҕа дии. Холобур. Оҕо көрөн итэҕэйэр. Бу Сардан Захаровна эн старшай медсестраҕын үрдүк үөрэхтээх, номнуо бу 30 сыл үлэлээтиҥ. Эдэр дьон эһиги отделениеҕытыгар кэлиитэ хайдаҕый? Биһиэхэ отделениеҕа билигин үс эдэр специалист үлэлииһиччэр. Биһи онно бэйэбит уопуппутун үөрэтэбит, такайабыт уонна бу дьиҥнээх дьиҥинэ бу биһи отделениеҕа оннук били туох боростуой буолбатах. Ол иһин буоллаҕына наһаа дьиҥнээх бэриниилээх үлэһиттэр үлэлииһиччэллэр уонна оннук оннукка же үөрэтэллэр ити эдэр специалистары ол эдэр кыргыттар бары биир сыл курдук иһин биир үөрэнэллэр бу уустук процедураны бу кып-кыра оҕоҕо внутривеннай катетер туруорааһына укол туруорааһына бу барыта хиэстэрэ үлэтэ систиэмэ туруорааһына ону то биһиги күн аайы үөрэнэллэр уонна ылынар киһи түргэнник уонна бу идэтин сөбүлүүр киһи уонна интэриэһиргиир киһи түргэнник ылынар. Онтон бу чэмиэнэ буолбатах диэччилэр эмиэ бааллар. Маны үлэлии кэлэн барандар бу кыдьык бу миэнэ буотаҕа эбит диэн эмиэ уурайан эмиэ барааччылар. Оннуктар эмиэ куттаналлар. Оннуктар эмиэ бааллар. Онон Дьиҥинэ бу кыргыттарбар бу түгэнин туһанабын махтаныахпын баҕарабын. Бу дьиҥнээх үлэлэригэр бэриниилээх кыргыттар бу кытта үлэлии сылдьарым миэхэ эмиэ наһаа туох улахан үөрүү уонна Биир өттүнэн эппиэтинэс. Эппиэтинэс. Уонна бу махтаныахпын баҕарабын бу туһанан. кинилэргэ. Олус үчүгэй. Кырдьык бу быйыл педагог уонна наставник ыла буоллаҕа дии. Онон холобур наставник диэн бу тренер да буолуон сөп буоллаҕа дии. Олоххо киһини били бэлэмниир бу түгэҥҥэ холобура Сардан Захаровна ити эппитин курдук кыргыттаргар олоххо көрүүлэригэр, үлэлэригэр, тус олохторугар даҕаны сүбэ-ама буолар киһи буоллаҕын дии. Эһиги ортоҕутугар дьиэ кэргэн династията баар дуо? Холобур, бу медицина эйгэтигэр. эбэлэргит туу ийэлэргит бу салааҕа үлэлээбит? Оттон бу мин эбээм детскай инфекционнай балыыһаҕа үлэлээбитэ. Ол ону үтүктэммин диэххэ доо утумнаан аха ону эмиэ детскай өттүгэр үлэлии барбытым. Кини Дьокуускайга үлэлээбитэ да? Суох, кини Сунтаар центральный балыыһаҕа үлэлээбитэ. Улуус балыыһатыгар. Улуус балыыһатыгар была. Эмиэ уустук этэ дии инфекционнай диэн. Оннук. Өр үлэлээбитэ ду? Үйэтин тухары ол үлэлээбитэ. Эбээм билиэн бар ду? Эбээм ух. Но кини идэтин? Идэтин, да. Оттон дьэ, Варвара Петровна хайдах бу идэҕин талбыккыный? 30 сыл үлэлээбит киһи. Мин буоллаана мамам мечтайдыыр этэ. Быраас буолан баҕарар этэ. Ону ол мечтатын толоро сылдьабын. Быраас, мин бырааһым диэн ааттыыр, конечно, мамам. Ийэм бар буоллаҕа дии. Ийэм бар, аа. Наһаа үчүгэй дии. Онтон бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эһиги искитинэн үтүөрэн атахтарыгар туран тахсыбыт оҕолорго, төрөппүттэргэ экран нөҥүө баҕанаҕа тинчиэтиэххитин сөп билигин эбэтэр отделениеҕа эһигини көрөн олорор биир идэлээхтэргитигэр, иитиллээччилэргитигэр, оҕолорго саамай баҕа санааҕыт тугуй? Доруобуйа бэйэ буоллаа дии. Дии оҕолорбутугар олох атахтарыгар туралларыгар баҕарабын. Бу туох уустук ыарыыны побороть кыайарга кыайарга аха баҕарабын олох үтүөрэн эмтэнэн тахсалларыгар Дети баҕанаан туллун барбааттырым. Мин төрөппүттэргэ этиэхпин баҕарабыт. Күстээх санаалах буолуохха да оҕолоргутугар бу кыра оҕолор иһин барытын чувствуйдууллар. Ону ол хайаабаттарын курдук тулуурдаах бары буолуоххайыҥ диэн баҕа санаабын тириэхпин баҕарабын. Төрөппүттэргэ. Төрөппүттэн тутулуктаах буоллаҕа дии. Кини хайдах сыһыаныттан. Дьэ өр сыл үлэлээн кэлбит киһи ити үтүө санааҕын ылынныннар уонна этэргэ дылы чахчы бу идэҕэ эһиги күүстээх анаалаах, амарах дууһалаах буолан үлэлиһиччэр кыргыттаргыт. Эһиэхэ бу Сардаана Захаровна үтүө махтал тыллары кытары баҕа санааҕын туох диэн тиэрдиэн этэй? Бу эһиги искитинэн үлэлээн ааспыт ветераннарга буоллун, медицина сиэстэрэлэригэр, быраастарга, төрөппүттэргэ, оҕолорго. Бу эфиринэн туһанан барыларын бүгүн бу бырааһынньыгынан бары сиэстэрэлэри эҕэрдэлиибин. Саамай главное киһиэхэ доруобуйа уонна дьоллоох буолуҥ, соргулаах буолуҥ. Эһигини чахчы бу көрөөччүлэр даҕаны бэлиэтээбиттэрин курдук киэҥ, холку, сырдык, ыраас дууһалаах дьон быһыытынан аҥардас бу кылгас эпииргэ бэлиэтии көрбүттэр. Онон олоххут тухары бу олус махталлаах, уустук идэҕитигэр өрүү ити курдук биһирэбили ыла сылдьыҥ диэн мин ис сүрэхпиттэн баҕарыам этэ. Уонна бу бүгүҥҥү анал идэтийбит күҥҥүтүгэр эһиги бу күнү үлэҕитигэр көрүстэххит дии. Үлэлээн кэллим. Хассыр да үлэҕит күнэ хайдах аҕаламмытай, Варвара Петровна, бүгүн? Эҕэрдэттэн буолуо бука? Аа, хассырдаттан аһаа эҕэрдэлээбиттэрэ, быраастарбыт, санитаркаларбыт, сиэстэлэр кыргыттар эмиэ. Туохтар өппүттэр игин бары олох билэн олороллор. Хассырда открытка бөҕөтө, WhatsApp барыта открытка. Урут ыппыт төрөппүттэр игин открытка бэйтэн ыппыттар эмиэ. Үчүгэй баҕайы олох. Махталларын бэлиэтэ буоллаҕа дии. Эһиэхэ бэрийэрин. Ото мин үлэм саҕалана илик бүгүн үлэлии барабын. Э, смена буоллаҕа да? Барыта сменаннан диэн үлэбит. Ол да буоллар хараас сырдаттан ол барыта телеппүөн нөҥүө WhatsApp эмиэ оннук же сыппыт оҕолор родитель төрөппүттэрэ эмиэ эҕэрдэлээн бэйэм родственниктарым уонна ол туохтарым коллегаларым быраастарбыт санитаркаларбыт бары оннук эҕэрдэлээн үөрдэһиччибиттэр. Чахчы үлэ күнүн эһиги аахсыбаккаҕыт бу идэлээх күҥҥүтүгэр эмиэ бойобуой посткутугар тураҕыт. Турабыт. Дьэ түүн арааһынайдаан ааһара буолуо дии хорох күн устук буолан имиһэт дуо? Буолар. Онно дьэ билэн буолаҕыт. Всегда на своем боевом посту диэххэ наар бэлэм буолабыт. Оннук. Ол иһин оттон өр сыл үлэлээн, уонна бу доруобай буолуу туһугар олоххутунан кэллэххитчи. Сардан Захаровна, дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги коллегаларгыт. Холобура махтал тыллар иһэргэ, холобура ханнык эрэ доруобуйа харыстабын өттүттэн наҕараадаҕа дуу, сыанабылга, биһирэбилгэ тахсар курдук түгэннэр баар буолаарай? Хайдах эрэ бу доруобуйа харыстабылын туйгуна буолуоххутун, үтүөлээх үлэһит буолуоххутун баҕарабыт, биһиги итинник наҕараада кэлиэн баҕарабыт эппиэттээх министерствоттан. Итинник баар буолар дуу идэлээх көҥүтүгэр? Идэлээх көҥүтүгэр баар, баар буолар бүгүн туохха билим пока выпуска сылдьабын. Оттон бүгүн бары бу бу иһиэстэрэлэр туох бырааһынньыктарын бэлиэтиир бары организация барыларыгар торжественно эҕэрдэлээбиттэрэ. Барытыгар мероприятие буола турар. Уонна бу биһитини манна ыҥырбыккытыгар, бу эфиргэ ыҥырбыккытыгар биһиги улахан махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт. Бу кырдьык Бүгүн эһиги эфиргэ таккыгыт, биһиги истээччилэр, көрөөччүлэр, ыарыһахтар диир буоллахпыт дии, оннуттан төрөппүттэр, эмтэнэр оҕолор ааттарыттан эһиэхэ дириҥ ытыктабылбыт, махталбыт бэлиэтэ бүгүн бу эһигини улахан түһүлгэҕэ таһааран бу курдук санааҕытын уонна дьон үтүө санаатын эһиэхэ анаабыт үтүө күммүт. Маннык күннэр халҕана турдуннар. Эһиэхэ бука бары үтүөнү тэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Ангыска эфиргэ көрсүөххэ диэри доруобай буолуҥ.